Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a mi canal donde hablamos y aprendemos de arquitectura. Y el día de hoy en este video corto vamos a ver dónde podemos descargar música y efectos de sonido para nuestros videos o nuestros recorridos virtuales. Yo en lo personal descargo estos efectos y esta música de esta página que se llama mixkit.com, donde puedo descargar efectos de sonido de la naturaleza o alguna música y así poderlo usar para nuestros proyectos. Aquí por ejemplo vamos a ver sonidos de ambiente y nos da esta opción de escuchar el sonido, que aquí son unas aves, algo así como más de playa, de un laboratorio de ciencia, etcétera. Aquí una granja, unos aves en el bosque, que nos ayuda bastante a darle ese realismo a nuestros proyectos. Y para descargar pues simplemente le damos clic aquí y formamos nuestra biblioteca de sonidos de ambiente. Así que en este video pues ha sido un video muy corto, invitándolos a que se suscriban a nuestro canal, que nos ayuden dándole like y nos vemos en el siguiente video.